Чӑваш Ен хатӗрленӗ проект Раҫҫей суту-илӳпе промышленность министерствин конкурсӗнче ҫӗнтернӗ. Унпа килӗшӳллӗн республикӑпа ятарлӑ инвестици контракчӗ ҫырӗҫ. Килӗшӳ тӑрӑх Чӑваш Енре пӗчӗк тата вӑтам хӑватлӑ тракторсем кӑларма пуҫлӗҫ. Тимӗр утсемпе чи малтанах ял хуҫалӑхне тивӗҫтерӗҫ. Тракторсен хӑватлӑхӗ 40 лаша вӑйӗнчен пуҫласа 90 таран пулӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев республикӑра пӗчӗк тата вӑтам хӑватлӑ тракторсем кӑларас проекта Чӑваш Ен социаллӑ тата экономика аталанӑвӗн комплекслӑ программинче палӑртнине каларӗ. Ҫак проекта пурнӑҫа кӗртнӗ май пирӗн Раҫҫей Федерацийӗнче пачах та ҫӗнӗ трактор пулӗ. Ҫак тракторӑн паянхи кун пӗтӗмӗшле рынокӗ вӑл 8000 трактор кирлӗ пирӗн Раҫҫей Федерацине. Унсӑр пуҫне ҫак ӗҫе эпир Италинчи питӗ пысӑк предприятипе ӗҫе йӗркелесе пынӑ май, Досфар предприятипе пурнӑҫа кӗртнӗ май, паллах, ытти ҫӗршывсенче те ҫак трактор самаях хӑйӗн илекенне тупма пултарӗ. Аса илтеретпӗр, ятарлӑ инвестици проекчӗ пурнӑҫлакансен республикӑра тӗрлӗ ҫӑмӑллӑх пур. Вӗсене иртнӗ ҫултах йышӑннӑ. Сӑмахран, тупӑш налукне 0 таран, пурлӑх налукне 0,1% таран чакарнӑ. Шупашкарти депутатсем те кӑҫал ҫӗр налукне 0,1% ҫитернӗ. Проекта Шупашкарти трактор завочӗ кӑҫал пурнӑҫлама пуҫламалла. Вӑл 2031 ҫулччен пырӗ. Ӑна ӗҫе кӗртме сахалтан та 2 миллиард тенкӗ кирлӗ пулӗ. Проект 700 ҫынна ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтерме май парать. Паллах, пирӗн трактор завочӗ унта ӗҫлекен ҫынсемпе пуян. Унсӑр пуҫне паянхи производство площадкинче пушӑ вырӑнсем нумай. Вӗсем электричествопа та, шывпа та тата ытти инфраструктурӑпа та паянхи кун тивӗҫтернӗ. Паллах, тата пирӗн вӗрентӳ предприятийӗсем те самаях лайӑх ӗҫлени пирки ҫак проектӑн пуласлӑхӗ питӗ пысӑк.